Kwithirwa twina mucemanio kinya kethira ijukubui, ijukuthirwa na njira itiagiri, i muntu uciita mutongeria, muntu uciita chief of staff. Ndikurigara mono ndikutha Gideon Kimathi, na gitendo kiria athithia Mheshimiwa Kathuri Murungi, mujumbe uthuri ni antu ba South Imenti akiaragia, agokira, agonia antu bokire na bakambiria kwina. Gitendo kiri gia uturutu, na nabuire kwerwa antu abaejawa kaanya bagaita maoni jao, maoni jawe na ja muntu wonthe ugaikia nina giki aja ng'anene. Na riria thirikari igekirwa maoni jera, ikamenya uria ikathithia na uria ikagita South Imenti. Ka tukuuga baria baingi banenkerwe sub county. Na gutina maana ja maruru, gutina maana ja guchamuka. Sub county gwatuika ikanenkerwa Nkuene Mitungu nontu ibo baingi, ikanenkerwa na Kimathi utirigiria. Kwou Mheshimiwa Kathuri Murungi akiaragia ukarungama ukonia antu bakai baria unenkerete gintu gikai eti bambirie kwina, kenda atiumba kwaria, mucemanio juthira, gwatuika bukendera South Imenti, twina thina inene.